bonjour. Bonjour. Sangara, hein ? Oui, sa va bien ? Ben, sa va bien. Ben, oui. Hein, zordi, di amoin konmsa, nou sa parl in pé sur le musulman. Oui. Parske dan la religion musulmane, ou néna le bon é ou néna le mové. In ti pé konm dan tout lé religion. Oui, hein, néna le blan, le noir, le yin, le yang, le noir, le blan, le jour, la nuit. Oui, la nuit, sé ke né la nuit, sé ke né la zourné. Voilà, é dan la religion musulmane osi, néna sé dé parti la. Ou néna in parti de la religion musulmane, on diré, koman, ma koupé apré, ma donn le mo la, pacifique, une religion pacifique, épi ou néna lot, les extrémistes, sa lé in ti pé pli difisil, in ti pé pli dir pou nou, les Occidentaux. Mé nou mèm, nou, lé Tamoul de La Rényon, hein, kan tout le moun la sort de l'Inde, hein, la vni isi pou travayé, hein, lé zafranshi, sèl ki apèl lé Malbar, avèk lé mizilman ke lété sorti de l'Inde, la vni isi a La Rényon. Mé tout le moun lété ansanm. Tout le moun la voyazé si se bato la. Se bato la, i apèl lé négriyé parske nou, sété dé noir. Hein, tout lé sèr. Mé a bor, tout le moun lété avèk lé mizilman, hein, lé Tamoul, tout le moun la priyé, hein, oir dan landroi zot i sort pou ariv isi La Rényon, le bato, le nonb de zour ke la fé, zot i dor atèr, hein. Tout le moun la mazine Bondié, tout le moun lavé in sèl, hein. Tout lé katolik, lavé pa katolik, lavé rienk lé sa. Apré, kan la pas Madagaskar, pas Zanzibar, la pran tousala. Mé kan la sort l'Inde, lé mizilman é lé Tamoul, tout la priy ansanm. Sé pou sa, kan ou voi dan lé tanp de Tamoul a La Rényon, nana in poto pinn vèr, in drapo, hein, é dési se drapo, nana plizièr koulèr. Épi, nana in min, in kroisan de lune é in étoil. Sa i donn aou konprann ke nou tout, nout zansèt, kan la vni isi, tout le moun la priyé, tout le moun té avèk. Fé ke lé Tamoul la mi se drapo la, la mi se foto la, parske lé mizilman ke lété avèk zot, tout la, avèk, tout la priyé le mèm sort pou pouvoir ariv isi La Rényon, na in pé mor, na in pé malad, na in pé tout zafèr. La pri tousala. É fé ke, alor, tout le moun lété la min dan la min. La ki koné pa dan sa la. Tout le moun la priyé, la priy Bondié mèm. Hein ? Sé pou sa mi di, lé mizilman, nou lé Tamoul, nou lé mizilman, nou tout, nou lé ansanm. Voilà. Moi, j'aime bien la religion musulmane, bien mon religion, l'autre, sa. Tout le moun lé ansanm. Asé, la, dan sé périod, hein, ke na tout sort zafèr ariv si la tèr, hein, avèk tout sak lèt imin la fine fé pou déplèr a Dié. Nou tout i devé, hein, mèt la min dan la min, hein, bien viv nou tout ansanm, de priyé, parske la sé le dernié, sa, le dernié sièk. Sé sièk la, sé le 10èm inkarnasion de Vishnou. Inkarnasion de Vishnou, i sera Kalki, ki va arivé si son sheval blan, pou voir si li pé défann la déstriksion du monn. Hein. Parske sé pou sa, mi rogard, mi di lézot, omoin nou tout la min dan la min, avoir vréman lantant dan tout lé péi, tout lé jan, hein. Sèrch pa lé relizion, tout le moun la min dan la min, éséy de konprann, omoin viv an pé, éséy de sa, afin nou va éséyé pou voir si nou pé réisi, si Kalki pé réisi de sové le monn, oubien sé la déstriksion, hein, ki sera kréé par Shiva, kan li va pran son damrou, li va fé konmsa. É avèk son tridan, li va dansé. Son tridan, li va dansé. É sa, ou koné ke sé koi ? Sé la dans kosmik pou détruir le monn. Sé pou sa li di aou, li mèm, la di aou Brahma, Vishnu, Shiva. Mé li mèm, sé le kréatèr é le déstriktèr. Hein, é sera sa. Sé poukoi lé mizilman, alor, na in parti de la bransh mizilmane, lé ékstrémis, banna i tié tout le moun, banna na la èn konmsa dan zot kèr. Pétèt demoun a fors soufèr. Sé zan-la a fors soufèr d'èt, sé pa moin, maltrété, maltrété par lézot. Pétèt lé maltrété par lézot. Zot pé pi siporté d'èt, sé pa moin, konm dé mandian, konm ninport de koi. Zot i vé an sort azot. Sé pou sa, pétèt i ariv dé shoz konmsa. Hein. Mé si tout le moun mintnan, mé sé pou sa mi di, tout le moun éséy de konprann, tout le moun mèt la min ansanm, tout le moun élèv tousala, omoin tout le moun i viv bien. Nou va fé ariv a in épok ousa vréman i sra insiportab, hein. Sé pou sa mi di, na le fé partou, na la èn, bonpé de moun, kan li san koman li lé maltrété, li lé mizèr, li lé maléré, li devien vréman agrésif. On va dir lé mové. Zot va fé tout zafèr pou éséy sov azot, défann azot. Zot i préfèr mourir, hein, ke d'èt, oir azot atèr, ékrazé par lézot, ke lé pli o. Hein. Tousa pétèt par sa. Si na la, tousala, éséy de konprann, éséy de sové le monn. Tout le moun, nou tout sé dé zèt imin. Hein ? Mèm nou lé pov, éséy de konprann, éséy pa lès demoun krévé, éséy de sové se monn-la. Parske li, voilà, pou pas mizèr, travay la poin, tout zafèr la poin, tout zafèr, é li lé dèrnié konmsa, é tout lézot, kan li voi lézot pou bien viv, manzé, boir, é li la pou krévé, li lé dèrnié, hein, konm dé vorien, ébin sa, li devien méshan. Hein. Voilà sa. Sa, i fo évité. Sé pou sa mi di, kan nou rogard in tanp, hein, nout tanp, koman li lé, é kan ou rogard la moské, la moské, le toi, li lé blé, vèr, vèr. É le tour lé blan. Sé la ke mi di demoun. Na bonpé i koné, na bonpé i koné pa. Mi di sa, la koulèr vèr, konm ou i voi si le drapo, konm nou, nou mèt in drapo, hein, dan nout tanp tamoul, nana in drapo mizilman. Sa i apèl, sé divinité-la, sé soufi. Alor, nana le plizièr koulèr, nana létoil, nana le kroisan é nana in min. Alor, se drapo-la, sé le drapo di divinité mizilman ki apèl soufi. É sé pou sa, ou voi la koulèr vèr dedan, ou voi la koulèr blan. La koulèr vèr, sé lé zèl de lanz Gabrièl. Lanz, non, Sin Mishèl. Lanz Sin Mishèl, don lé zèl lété vèr. Tout son kor, sété in zone safran. É a shak plim de son kor, sété 1 milion de vizaz é de boush. É a shak, li demandé 1 milion de pardon a Allah. É le réyon blan, on apèl le réyon blan, la koulèr blan, sé lanz Gabrièl, sé li ki la dikté le 114 shapit du Sourat a Mahomé. Mahomé la ékri le Koran. Voilà la koulèr de blan é le vèr, le toi vèr, le toi blan. Voilà. Sé sa. Bin, lé bon alor, mésyé Sangara. Mèrsi, mèrsi Jean-Claude. Mèrsi. Mi èspèr lézot, zot lé pa dir ma la maltrèt dé relizion, ma la di kèlkshoz ki va pa. Mi di dé shoz, mi di tout le moun, tout lèt imin, soi, mèm nou, nou voira pa. Omoin, tout i antann, tout la min dan la min, pou ariv loin, pou éséy défann la tèr mèm, hein, parske la tèr i port anou. Kan in zour nou mèr, i romèt anou dan la tèr. É la tèr mèm i nouri anou, tout zafèr i sort la tèr. Épi le solèy laò, i fo pansé, mèt dan la tèt. Si navé poin le solèy, bin, si navé poin le solèy, bin, navé poin de moun si la tèr. É bin, sé sa ki kont. Le solèy, la tèr, la mèr, lèr. Hein. É bon, alor, é tout sa. Mèrsi bien, mésyé Sangara. Mèrsi. À la prochaine, alor. Mèrsi. Alé, à la prochaine. À la prochaine, alor. Alé, Jean-Claude. Mèrsi.